O kala ka n chɛ li. Ka suhupiɛlli. Chɛ ka n lihi a kukum. Maa mi ni yi lihi a ku tooi lihi kuŋkum. A ku tumi ni n lihira sahakam. A gba lihi. Di ku tumi sahakam ka n kuli lihira. A mi yi naɣi n kɔɣisirimi bee a ku nya ka m bi nya ŋɔ di ku zaŋmi leei tɛha. A nya ka n ti lihiri niŋgbuŋgbaŋ ka di bi lahi ŋmani ma m-bala. Di bi lahi tu ni n diri bindirigu ni ku lihira ka tiɣiri kɔŋko. To amaa maa mi bini ŋɔ ŋɔ di garila m mina zaa yaa. Maa mi di puni ka ti dira. A gbaai li. Di zuɣu lala transfer shɛli bɛ ni yɛn transfer ma ŋɔ, maŋmaŋmaŋ a yi ni kuli ʒiya n-kuli tɛhiri tɛha hali ka a ti yina maa. A gbaai li. To amaa maa mi biɛhigu ni be shɛm maa, ʒɛmani shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, nyini n sara a kuli beni ka ka liɣiri, to vi balibu ka a mi yɛn di li mi bee ŋɔhi ʒiɛm. To a mi mi tuma ŋɔ maa ni ka n dira. Di puni ka ti zaa diri di bee ka lala. So di niŋ ka n zaɣisi transfer ŋɔ maa domin m mi na yurilim zuɣu. M mi ni yurilim maa ŋuna naan gaafara bɛ lahi yɛn yɛli ni yurilim ŋuna n-tɛha ti ni bi niŋ daam to so mi kuli ha beni. N gariti zuɣu ni. Di zuɣu yɛn suhimi ka saɣi ti transfer ŋɔ maa ka chaŋ li. Di yi niŋ ka ti daa zigi ka di nabigi bee wula ka a nya? Maa lab a bi lihi polo la. Ya wumiya. To a narimi ka n fiili. N wumiya. A wumiya ko? To m paɣiya pam. Maa mi n mi ni yurilim maa ni kuli beni maa dole nyaa a ni paligi n suhi. Maa mi ni gba n kpa ŋun di yɛn chaŋ lala ka bi garigi a ni daa yɛli ma yɛltɔɣa shɛli la. A ni daa yɛn bo shɛba ka bɛ sɔŋ ba a nyɛla o. So n gba kuli suhirimi ni n nya nachin kpɛma. Amaa mi doo n-ka yili ni ka paɣa yɛn ʒiya ka dabiɛm mali o n-zaŋ ba na din yɛn niŋ ka a be duu ka bɛ gba mi guri sambani maa sɔŋda a gba a o. Di zuɣu Naawuni yi ko ni pɔi ka n chaŋ chandi maa shee n-nya ba na ti taai ka naan ŋmaligi. Di wula ka a nya li? Ka bindirigu ka a yaa niŋ maa mi ban yaa na ku yimina ti bɔhiri shaayi ŋɔ maa ka a bi niŋ shɛli. Bɔ ka a niŋ? Eh? Shinkaafa. Di be ka nyini. Di ŋmana? Di nyɛma. Ka buɣina ka n di. Siti. Nyini ya ka a be ka n ŋmɛri ŋɔ maa? Eh? N je lala. A baaba? Yi bɛ sheena? Alhaji a mi yɛli maa. Ah, Siti! Ka tuma be wula? Ŋɔ be wula? A mi yi ku chɛ a ka yi kaman m bi biɛri ka nyari suhupiɛlli naɣ nini ti kuli pala. Ɛhɛn Siti, a nini a la ka a nya bo? A bi lahi nya shɛli? M mi ni yurilim zuɣu a yi nyɛla Naa tuma be wula? Alaafee. Ɛɛ Siti, afa niŋ ŋɔ maa nyɛ ba? To maa mi ni saha kam a fabila ku nyɛmi di tu ni nyɛ so na ka o ti sɔŋda dundɔŋ tuma ni yi ka chɛ a kɔŋko maa to Naawuni yiko ni sɔŋ ŋuna a nyɛ ban yɛn sɔŋ a tuma. Ɛɛ a yuli maa zɔri? Lipo lipo. Lipo lipo. Ŋun bɔŋɔ mi? Chilitɔŋ. Chilitɔŋ. To bɛ ni yɛn sɔŋ a dundɔŋ ŋɔ ni tuma samban ni gaadiri maa ni din kam ku beni hali dundɔŋ maa maa mi surrounding ŋɔ maa din koli maa di pun bi kpahimi na n-yɛn kolindi li. To ban yɛn kooni li nobihi maa ni binshɛɣu kam binkɔbiri maa bindira zaa ban yɛn kpalim niŋdi li a gbaai li. Hali a ni tooi ku chaɣ kitchen maa neen shɛŋa din to ni bɛ paɣi paɣi ka bɛ kpɛna nti paɣi bihi ŋɔ maa yi na kani ka a chɛ ka bɛ kana nti mili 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 duu maa. Ma ka laa ka ti tɔɣisi. Ka niŋ bindirigu ti ti. To ka chɛ a bi gba zaa mi kuli laa lura. Da, Lipolipo maa so yuli m-bala. Ma mi la din niŋdi noli maa kɔŋko n-nyɛ. Eh, amaa di pa shɛli o ba o yaannim daa maandi li maa. Bɛ ŋma ʒiri. A ti nya ka silimiingi zaŋ binshɛɣu yuli ti binshɛɣu, to ŋun mali li maa yuli m-bala. City din beni m-bala bee wula di bi ku tooi niŋ? Yi ma daŋ kpali m-bɔŋɔ yaa. Di zuɣu di niŋ wa n-zaŋ ya kpe n-ti wuhi ya yi dooshee ni yi biɛhigu yi yɛn be shɛm. N bo laɣi o din niŋ maa mi hee to maa mi ni zuŋɔ gba din be shɛm maa n ku tooi lahi kpalim ti chandi maa ma zuŋɔ n nyɛli ka di niŋ ka tari ka n dii nya ba ʒiba na ŋɔ maa hee Aba City m mi ni yɛn chaŋ di yɛn muɣisa amaa di chaɣ di muɣisa maa mi ti bi yɛn yuui n yi ku yuui dabisili muni maa n bala ka n lahi ba lala bee wula hee to lala chandi maa mi zuɣu Aba Eh, din mi chɛ ka n nya ba kana maa, lala chandi maa zuɣu, eh, n na n-di ya yɛn zi ba mi lab nti bo neen sɔra, neen yɛra ti ba. Di zuɣu a ni lihi ka di bo liɣiri ti Wangara ka o mini ba kpe daa ni ka di ti da bɛ neen yɛra a gbaali. Wangara din mi beni yiɣisima, kpɛm ti kahi kahi nɛma maa n-niŋ baaji maa ni n-niŋ a loori maa ni. A mi bo. Daa n gba yɛn kpuɣila n tin chaŋ ka doli a chaŋ. Eh, a ba, chaŋ chaŋ ka kana. A mi a mini Sweetie yɛn beni ka bambɔŋɔ mi gba sɔŋdi ya tuma. To di zuɣu siti maa nyɛ din beni boo? Abba, din maa jɛla suhu. A, man je suhu wala ni ŋuna a ni yi ku kuna bɛ puuni n na yi. Ti pahi suɣuro ka di zuɣu ka a ni bom shɛba na ka bɛ ti sɔŋdi ti. Ɛɛn, a ku yiɣisi wuhi ba bɛ ni yɛn kpe shɛli. Ɛɛn, ka chaŋ. Ɛhɛn, din lan beni gba yaa, man n-pun yaa yɛn ma gba be soli kanna. Dali maa n daa bela yɛmma ni kana nti pahi ti zuɣu kpe ka ti beni. To n dihi tab ni zaŋ chaŋ biɛɣu ni Yaakubu ni zaŋ ma kulisi na dundɔŋ ŋɔ ni. Ɛɛn, di pa shɛli gba zaawuni ŋɔ ka bɛ kana. Domin m ma di yɛri ma ni ka n kana zaawuni ŋɔ bee ka n kana asibaasi. M mi chandi maa zuɣu n ku tooi labi ni kɔɔli Yaakubu ka m ba gba zaa kana yaa nti pahi zuɣu. Di paai a mini ba ko n-yɛn beni n-nyɛ a bia n-nyɛ n gba mini nachimba ka m ma lee kana ti pahi a ba. Mari tu ni a mali suhudoo ka n chaŋ ka kana. To alahichi naa n-deei suhigu. N di kɔŋ suhimi ka bɔhi nya a mi ti gba ni tooi booni dee m-booni o suiti maa bee domin bee wula? Kai! Kai! Zɔri! A bi mi suiti maa gbunni? Ma mi ni o yuli m-bala alahichi. Ka o yuli m-bala. A tooi ka so boli paɣa suiti. To o paɣa m-bala, o daamiliya paɣa m-bala. Ka a lee boli o suiti, a mi paɣa n-nyɛ o bee? Alhaji a bi deei gbaligi ti, ti gba ti boli o suiti maa. O mi bɔri ni yi mi shɛm, yi ni madam m-bala. O yi zali zaligu gba ka yi bi chaɣi zaligu maa tuuta ni tooi kari ya yili ŋɔ. Naawuni ku saɣi. Naawuni ku saɣi. Ni din beni m-bala. Suiti chaɣibu bo bi nyɛ dooshee dɔni. Oi, dinzuɣu o chandi n-lee bɔŋɔ bee dundɔŋ ŋɔ maa ka o nya ka jɔhiri li kɔchɛbu? Manam nye. Ma saya ni she nɛma na ti tin ya ka yi taɣi. N sa shɛli la di dini m-pa TV ŋɔ zuɣu ŋɔ. Di si paana. Isma. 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 Niŋ yom n-ti nyɛmi daa. Niŋ yom. Uma. Zipiligu m-bala. Hali mala zipilisi gba. Ah, madam, ba ti kahinsi n-na bɔŋɔ ŋuna bee? Yi tuma ka n shɛri kahinsi. Yi tuma nɛma m-bala. Oh, ehi. A ma waŋa di maa, ma dari o mi la. Ti ti yɛli ka di ŋmani Ka di ŋmani kpii yino. Kahinsi. Ehi. Ŋɔ. Ka ti tum ba. Ila, ŋɔ maa bɛ ŋɔ. Ŋɔ mi la asaasi. Ila. To ʒe ka ya na di ka mi. Lipo lipo. Deema, a dini m-bala. Na? Din ka a yɛn. Shitɔŋ a gba deema. To, madam, naa n deei suhu. Naa sabila ara. Ami, yiɣisimiya. Kpɛmiya yom, ti yɛna yom ka n nya. Niŋmiya yom. To, Madam, madam. Madam, madam. M bi yɛli ni ya deema. Ka bo ka yi lan kpe ti zaŋ jɔnjɔn jina la? Tini daa pun dala ti bini n-dee. Amaa niriba maa veeniya hoo. Yi yɛli jina maa di niŋ fine. Di veeniya. Yi naɣila n zaŋ binshɛŋa kpaŋ ŋɔ maa mi yɛli ni yi kuli dalimi yi yiŋ ka bi ʒin ya paana. Banduura Banduura. Bambu. Banduura daa kɔhi ninkpara maa ti ti. Lipo lipo. Chitɔŋ. N tim ya mi daa. Ti chaŋ n-ti da nimdi wampaŋ ka da alibalisa ni zahim ni maaji. Dimiya dirɛba maa bɛ sambani o kuri chaŋ. Dimiya vala. Naan labisi ti na. Ami, chamiya. Zahim bara maa. Ina ka na na kiro ko nga na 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 mara ko nga na ala kire mo la wa pa wa pa eh mo le sim ba be ala nyo wa pa 1 pound eh ah 4 cedi ko man ko e ala ka ti tishman ko ki ko ki na ne pinu me ka di kina mana me ti lo ma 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 pubiyim pubiyim eh pubiyim man ye pong ma pong wan pong pubiyim eh pubiyim do ta nyang bi no mo ne chanya de karaya le de karaya eh de karaya eh je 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 eh nyang no mo ne poma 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 ko am na ho ma la fi cha burkina ni ma ba eh ya ko nyi ma wai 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 on wa wa to ka gasa mun bɔrɔ ka so di burunya eh ba za karara ba tohara yo eh di ya amene ti kan bayan tohara la eh di ya di ya amene ni ya kama nan plan na mal eh wa de kena na ni son to ni ma ni ma ban ko shi ba ni ko ki ma en wa na ne la ne ni ke tarama en wa ti paɣaya en wa di jem eh na ngo ko re eh di yarama zahim bara ma zahim bara ma eh anyo anya ma ano nyamo ala ma ala balan kobga balan kobga Irima. O ba ngom mi o. Ti bi boora. Nga ŋɔ yaa zahim ŋmara maa n-bala maa bee o aw ya. Ba ti yɛn tɛsi mi ka da. A bi tɛsi zahim ka dara ka di ti bi nyaɣisa. Din gama zahim yɛn ti gama zahim ŋmara maa n-bala. Man ko ga. Ala. Ah, yo twa. Aw ya. Ya. Ma ma ma. Ma ma la. Bala ma ji jira kan. Ka da yan to yo ni. To. To ko yang ti. To. Ma zang da tenda. Anya manam ni maya. O mon alman ya ya num mar man pam. Or tu man mon ya ya. Ka den ta ma man ko ma ko ma. Ni pa pi ma. Wa to ba di. Ina pa e. E ko ma. Dan par pan. Ko wa ka ti be ka. Ma mla pa la ke ma. Ba sa ti be ka de watermelon. Wa wa wa. Bo ba. Eh, ko na ne ki ha ma ma. No, ma mi ma ma mi. Ngoma kabura. Eh, Sabi sigi. Ala nye kyar kire. Kɔbisita ni pini. O ko ki tani pini mi. Albarka ko sitana bi. Ko ma. Oi, ala k'i mala. Eh, dan ni nyong pa ni nu ka den ma mi. Kan taba to ya yarma la ka tinan. Eh, la ka den na pa ni. Ngwari mali arfa, tsani mbala. O ma. Kara ku boti. Da wata gwara da min cincina. Ka zaya kɔbisita na. Ko sita. Eh. Ka cincin mu yan lura. Oi, cincin cincin ma da nan la Ki arfa. kyar na ma ona dan tu na pa. Ame GTV. Eh, ma GTV. Ne de bane. Ne tu ra ibi. Eh, mana. Ka ibi tere. A TV3. Eh. Duk ba biyan. Ne na ni na sa. Eh, ni za biyan. Ma ibi. Na ni nan bo. Eh, nyama ibi kyar ya ma nam ne ku tu. To ku nye mal na. Ai, in ku bu. Ka na ni na ma mi ala ga Oi, hai. ngoma ka na ni nan ba, ku yi ni cincin ba. Ku yi ne Oi, baya. Ah, baya su. Ah. Amma ka to ba ma. Tinye ma mi. Ma na. Eh, na ma. I jɛrigimi bo. I jɛrim di bi wuhiri ya yɛm bo. Eh, ki zuɣu ka bi ʒi ma na yili ŋɔ i wumya. Ka gbuna min ngaham mutare. Ai, ngomi. Ngomi nyo o. N bɛ ya ni paami ni ka chɛba dundɔŋ ŋɔ ni ki zuɣu ka bi kuna yili ŋɔ wula. Ama ma yo. N yaa ʒi diɛma zaa. Dama muna mi kam yaa ŋmɛ ka di ŋmɛbiri taali. Naawuni zuɣu. Ai. Eh, din yɛn ŋmɛri yaa, di ni ku tab kpɛma di chuhi maa yaa, a gbali bina maa viɛli pam ni di bi chiha. Eh, ŋmala chɛli. Domi ninsal gba yɛn nyɛri m-be poli poli. Yaa! Ina n-taɣi ma. Eh, amna. Ina n-taɣi ma. Eh, amna. Wai. Dara n tam. Eh, A wa mi ka di ku shini ku bɔhi n luɣili kam shɛli. Yɛmi kana. Amaa. Oh, gate man ma. O kana ti yo. Lala. A wula. Ba ma dun ba. Ne sheje nima. Oh, madam. To ba ni fo Ghana la nya ni. N chana ka da ile kama wula. Bozo ka bi zaŋ yana Yoni yiri. be sabin na be sha. Eh, bozo ka bi zaŋ yana yiri ŋɔ. Bi zaŋ yana ni ti yaari saɣa karili. Naa man ka n buhi yɛltɔɣa shɛli. Din kpahiri dundoli maa wula ka a yɛli maa? Oh, man, yɛrɛ yɛm bi mi kama ni fo Ghana ŋɔ ni. Mbaya ni ya polo soja nim bala o bɛ ya ni sheje ni o ya ni ya polo soja nim bala. An ku yaaga a noli yɛli maa sheje ka i Maa yɛli. mi maa bɛta yin kuli taɣi yɛltɔɣa yɛli ŋɔ maa dini n gari dini n gari ni di nyɛ ti nini ka labi yɛli yin yɛli Eh, shɛm maa. din yɛ shɛm yaa madam, yin kpɛma a n yɛrɛ dan kama na ni fo Ghana nyɛ. To te min kpɛma na na zamani ko nyama wa. N jilli kam shɛŋa ti dɔni. Amu amu ninkuri sin ninkuri yoli ninkuri dariŋ. Ŋun yɛli yɛltɔɣa shɛli. Din ni daa yɛn kpalim. Eh, maa mi yi maŋa maa mi yi maŋa ami sankpaŋ ŋɔ maa dalila di daa yiɣisima mi di zuɣu tibi Abu maa wuni di bɛ yi ti o. wumdi viɛnyɛla di zuɣu n bɔri ni o labi yɛli o ni yɛli shɛm maa eh eh a yuli maa gba Gate man. a yuli maa Ba chira. a ba Di n ba ʒini chira dama. o. Labi yɛli a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ka di lu n sankpaŋ tibili ŋɔ ni ka ŋɔ n yɛn chaɣ n taɣi ŋɔ polo. Yɛn ŋɔ yaa ni nyama. Shuu yi ku nya wɔsɔ banki o ba yi. Yaa viɛli sɔŋ ba. Ka shihiri ma gba amaa n bi kpaɣa taali a ka taali a ka taali a wumya o a kamani ninsal shii ni yi faasi ka o yɛn chi to lala ninsal nya di zuɣu n bi gbubi a taali a shii n faasi ka a bɔri ŋun yi a ni yɛn zaŋ a yɛla dabili so ka bi bahi ka ka di lan mi bahi jɛhaya ka bi yɛn ni ka di yi ʒi zuɣu biɛɣu ka bi yɛn ni di lan wa a shee ni shii n kun faasi An ti chɛ ka n ka na paɣa solo. An shiri ku nyɛ paɣasari maa zom Naawuni. Kama an nyɛ o ti to bin saa ku gbaagi. Wai. Wai a shee gballi gba bi A zaɣisi yɛli a bi ni daba ta paɣa ka a ba. A ba ŋɔ A ti niŋ daba ta paɣa. Wa biɛri ŋɔ yaɣa. Watchman. Ku nyɛ ni o ŋmahi zaya ka di ŋɔ kpaligi A ku chɛ ka bi Mɛ kari. zali ha ka mi nyɛ Yɛma Ubaida ma yɛn yɛra mi. A chɛ ka bi kari ka taba za wula. Bin diɛɣu vi. Ubaida shɛ ka n yɛra ma yɛn yɛra a waachimani maa ti yɛn kana yili ŋɔ ka o bɛ lala life maa ti bi lahi yɛn kana yili ŋɔ. Yɛ bi ti yira mi ni ŋɔ ŋɔ. Ŋun ni kpalimi san kan gba mi i piri buri. O ni di yɛli waa tibi ni o di bi so. Gɛrɛ ka ti tia. Ku taali ka a Shɛ shɛm ka n chɛ ka kana ti ku taali ninsal n chɛri so. Gani ka chɔ. N ba nyin taali. Ŋun ka ma ma ka yɛ. Ka ŋuni. Wangara. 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 N ba nyin taali. Ka nyɛ ŋun ŋuna ku tooi bu ami. O ni nyɛ ninkurigu maa zuɣu ka n bi garigi o maa. O di nyɛ ka nyini ka paɣa ka di yɛn nyɛ. Wa zɔb to ku bu ma zɔb to ku paa ma na ma yiŋ. Ka n pun bu a naagi. Ni a bɔ nyaba. A ka nyɛ shee ka daɣa chɛ di zuɣu a ka problem. Gɛrɛ ka gari. N ba ti chɛ n Mba nyin dihi ti vi maa ti chaŋ. An ba ma vi m-bala. An dɔɣi ma a ni tooi ŋmɛ ma kaman o ni ŋmɛ ma shɛm. Amaa a ni dɔɣi ma a ni tooi ŋmɛ ma kaman o ni ŋmɛ ma shɛm. Wachi man ti biiga nyɔɣu ni la ni wula? A nya a waasima ŋɔ maa zoma n-ku lan kana yili. N kana a saamba. Yaɣi na a nya o la. Shili buɣi ti dima la. Shɛŋa nini sɔŋ ma shɛŋa. Dama la ka o yɛn niŋ ka chi. Ŋun bɔŋɔ ka yi chaŋ ti zaŋ o na. Wangara tuma bɛ wala. Wato ŋun ni kuli lihi dunia zaa ŋun bi nya o ni bɔri so. Ni nyini biɛrim yaɣiya ni. A yo gba ni sahara nyɛla biɛrim. Wuntaŋ shiri ku kpe tiŋ ŋɔ ka ti kana ka ninkuri yoli ŋɔ gbana n-dii ti suhu paai. Laa ka bɛ be. A ni chaŋ kɔhiri ba bɛn gariga, bɛ naɣi bi ko chaŋ. Shira binyahari. Shira binyahari ya a chaŋ ti nya ba la? Ya bi yina na. Bisa karim daa ku chaŋ daa polo ʒiba na ti bahi dundɔŋ ni ka bɛ tumdi tuma sɔŋ na. Ninkpari pii ni ŋɔ maa. Ismail kpe ti tiba kɔŋ. Lɛbi yisim ya, lɛbi ya. Nyabu nyɛ ti. Ŋun bala la gbuni kuli mulisimi ka nandahima chili tɔŋ la. Oi! A yili ŋɔ maa biɛhigu kandina di tin ti nyaŋ maa. Ŋun bala mi gaɣa n-tari ma. A yili ŋɔ kandina di ti nyaŋ ma. Yɛltɔɣa polo n-nya a dundɔŋ ŋɔ ni la. O ni shiri ku chaŋ ti zaŋ binyahiri shɛŋa ŋɔ maa ni maa ka a ti ku mali puu dɔɣibu tatabo ti m-bɔŋɔ. A ni mali puu a nyin di lan yuli ba. Di ku lan yuli ba mi. Bɛ lahi ka bɛ biɛrim yaɣiya. O mi chaŋ ʒiba na laa ku tooi kari maa ŋun nya ba ka ʒiba na. Wa. Shira binyɛra. Chichɔŋ, ni pali pa zarimiya. Zarimiya, labisimiya. Labisimiya niŋ. Chaɣati nyu, chaɣati nyu. Ko a yi daŋ o kpaŋ o maŋa. Ka n daa kuli bi daŋ nyɛ ba, bɛ naa ku tumdi tuma tiri ma yiŋa. A tiri ka a tim ba ka bɛ chaŋ ti n niŋ li viɛnyɛla. Zamzam kom ba. N sayi m bali ba ayi ŋɔ o bi baai. Kamani na niŋ ya maa, mi ya ni biɛri maa yi ku chɛ, yi tooi dihi ma bia. Shee jɛna yi tooi dihi ma bia. Yi yi tooi dihi ma bia. N zɔya ka ka yɛn ni niŋ kom nyuri n tiba la ka yi tooi ti dan tahi bia nyubu ka ka yi bia nyubu ka ka An yɛri kom maa, bia mi na bia nyuri o ka ne ka ne dama. Bia nyuri ka kɔra. Bia nyuri ka kɔra. Ka tuuri li Tiri mi la bɛ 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 nyɛla zuɣu. Ka di ti nyɛ a mi bi yɛli ti ni ko nyu. Aba ŋuna kpi bila nyuri na. Bɛ nyɛla zuɣu. Nyama nyama yi nya yi mini yi madam maa ni be yili ŋɔ ka yi bi tiri ba jilima yi bi tiri o jilima maa to yi ti nyɛ saamba yi ti nyɛ saamba yi niŋ ya hankali yi wumya ka ti ba jilima dama bɛ bi wuhiya jilima ti bo Bɛ bi wuhi ya jilima ti bɛ yi ku yɛn yɛli yɛtɔɣa yoli, ŋuni ka yɛn yɛli yɛtɔɣa yoli tiri ŋuna yi ku tooi zaŋ li paati bin fali maa Bɛ ku tooi niŋ bɛ bin waɣila ka bɛ lɛbila baaji nim maa gba. Di bi yɛli ti yɛtɔɣa yoya. Di yi yɛli ti yɛtɔɣa yoya naa so yi niŋ din niŋ ya ŋɔ maa din gari la yɛn kana. Yi zaŋ niŋ ka bɛ ʒin ya mi na. Sheejenima. Di bi yaɣi bɛ nɛma daa bela bɔbisi ni gba ka a ʒi ba na. Di tuma ka bɛ tumdi ŋɔ. Kaaya ka bɛ daa ʒi ba, kaaya ka ti ni daa ʒi. Kpirimiya chiyaŋ. Naawuni ni bɔhi ya ti si. Dagbaŋ mi n-yɛli yaa. Dagbaŋ mi n-yɛli. Dagbamba bi yɛli di ŋma shiri pa Dagbamba Dagbamba bi yɛli binshɛɣu. Dagbamba bi yɛli binshɛɣu. Ŋun kam nyɛ ti ti. Ti ni nyɛla alahiʒiba ka chɛ alahiʒibisi ŋɔ maa man na ʒi n-nyɛli zuyanim sonya shee je bin fali maa Sokam yi. bi tiri jilima. Sokam bi tiri jilima. Sokam bi tiri jilima ka ni je kuma ŋɔ maa la o nin chiɛnsi ni o nin chini o biɛhi ni kuli bilisi n kuli kɔɣisi kɔɣisi ka kuli kuli ka bi zaŋ pa dɔɣu zuɣu. Ka shib o nyiri vɔɣu ni ka da shɛlima maa. A ka shib o nyiri vɔɣu ni ka da shɛlima maa. Bin ŋmali maa yi. M ma ni ka n zuɣu. Ka ba bi guni shɛm maa, m ma gba yi zo yi ku kana la shijintaka ka bɛ niŋda. Ka yi bi ka tiba? Wumai daa nyaya, ti zuŋɔ ti lahi ti bi lahi yɛn kana yili ŋɔ. Ka mi a wula? Tuun maa bi tim ti ŋɔ maa. Man ʒim duya pam. Ka ti ni yaa niŋ amiliya maa ti na bi kana m-puhi a yaa. Ti kamina ti sakara ku tima la yɛlli kamina ti lan kpe buɣim ni. Zom Naawuni, waashima n-kɔɣili ŋɔ maa mini o bia ŋɔ maa, bɛ ni na ku tum ti tuun shɛli maa, di kuŋ ku di saɣiya. Di ku ku saɣi, ashee ŋun dini maa na su, ŋun dini maa kpam ka o bɔbili ti maa. Ashee din garila na be duu, binyɛra, a ni yɛn ni binyɛra la, shirila binyɛra. Ka bɔ a yi nyaaŋa la, di gbunni a bi suhiri so. Bɛ wuhi ti la suhigu ni n-suhi ka ti chaŋ ti ba mi nɛma. Di zuɣu zaŋ o ti lo shɛli polo ti ni so yɛn bɔra ka a tooi larigi o na. A yɛn lo a luri o mi kirisi m bi bɔri ni so ti yina nti bɔri o shee ka a bi mi a zaŋ o niŋ shɛli. A yɛn lo a luri o mi kirisi. Ka bole bala. Ya ŋɔ yaa din nyɛ suhigu ni ŋɔ ya ka di zaŋ n suhi ka di zaŋ suhi. Ka naan ku bɛ yili ŋɔ ŋubiri nim shɛli maa di bi saɣa nobili ŋɔ nimdi bɔɣa di yɛn niŋ a yi zaŋ li chaŋ ti lu garima garima. Lɔŋɔ viɛnyɛla maa wum bɛ yɛli maa ka sɛf chaŋ bi bi kana ti bi nyɛ o bia bi nyɛ o woi binshɛɣu ni kpuɣi ti yiɣi Ai n ba. Ai di yaa ba a mi a ʒiya hali N ba o loya. Nima ŋɔ mi bi yɛn naari kawulɛ ŋɔ O loya. To garima kama a ʒiya n chaɣa saŋsim bɛ o ni. Yo a nyɛ ya. O nyɛ nuna. Nyɛ o nyɛ ma n ba ŋɔ ima ni. O dɔn o. O ma nyɛ ma. A nyɛ. Ka de ka kofi kɔri nu pa. Ni ma ma am yo ko ko an ne. N ti ni ko so ŋɔ. N ŋɔ den ma. Ti na ti ŋɔ ba. Eh din yam la. Cha ti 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 bang ti yan. Eh. So ŋuna wa de. Eh ai ma ŋɔ wa de ku ba. O Afa! Mba watchman! Bula ʒɛla goma yo. Wanda amba yin kun ʒini ka di. Kali jɛlinsi maa bɛ maa ʒiya. Ai dina pirigi a namda. To. Alaafee. Eh. Noola. Oh. Ti saha maa paara yaa larigi o na ka ti lɛbigi ya. To aziya. Lɛbigi ya. To aziya. Lansa! Lansa! Yuli lari noola. Eh. Noa. Eh. La muna yonyo. To. Lansa! Ka ŋun larigi noo. Lansa! N ba. N ba. Laʒibisi. Naawuni zuɣu noo maa lan kani. Noo noo lan kani. Noo saa saa loma. Ka n diɛm mam mini a sa chaŋ tuma noo maa lan kani. N kani yɛm o chaŋ. Ayi di yɛli ma lala. N gba zaa bi mi o chaŋ shɛm. Mam mini a. Chama cham ka ti chaŋ chama. A. Yɛtɔɣa nyɔri noo maa. N ba nyɛma cheen maa konko n doya maa nyɛma. Nyɛma cheen maa Lansa. Noo kana ti ma yɛlli. N ba nyɛma. Noo kana ti ma yɛlli. Hey! What? Chɛ ka man sa ko ma maa ninni ka n sa zaŋ o lo maa. Ai. Ŋmaya nyini. A ʒiya maa gbihimi. Ba ma ma gba zaa ni di ʒini maa di ŋmanila a di gbihiri man gba zaa di gbihiri. Ka gbihiri ma ka n gbihiri ka a gbihira. Eh? Hey nyini. Noo ŋɔ yi barigi. Noo ŋɔ yi barigi ni taai yɛli ka Naawuni nuu ka di ni. N ba ma o barigi ma ka chɛ o lan ka. Wai! Di diɛmdi ni bɛ o barigi bi cham nimaani a ʒiri. Wai! Gama gama ka ti chaŋ nyɛ baŋ a ni yɛli a ʒiya niŋ shɛm gama maa bi mi bɛ ni yɛn yɛli shɛm. Chama chama chaŋ ka ti chaŋ. Wai! Chama chama nyɛ baŋ a ni yɛli shɛm. Ai, m ba tuma ka noo maa ba. A yi mi a yɛn wuntaŋ bia saha chana. A ʒiya. A ʒiya bi fi maa lama noo maa. Bi fi maa o lama noo maa. Wula wula n-nyɛ n lab a nuu? A ti chaŋ maa ʒiya. Kuri ŋɔ maa ka bɛ zaŋ bini ti ni a zaŋ chaŋ ti lo, ka ti yɛn na yili na ka a larig o na ka a yɛri wula? Ka a yɛri ni bo? A yi zaŋ zaŋ o na n je lala, n je a saha lala maa. A ʒiya ti so zaŋ o lo shɛli polo maa, noo maa lan kani. Ka noo maa lan kani, pumpɔŋɔ wula ka yi bɔri ni n niŋ? Pumpɔŋɔ wula ka yi bɔri ni n niŋ? Ti ni so yɛn zaŋ o ti a, wula ka n so yɛra? So bi yaa yaa alikawuli nuu m-bala. To pumpɔŋɔ biɛɣu maa neeya zaligu bɔɣa zalima. Zali bɔɣa zalima. M ma bi mi bɛ ni niŋ noo maa shee polo. O yuli bambala maa yuli maa. Lipolipo, Lipolipo. Shetu! Shetu! Yaha noo yɛn yi ba gooni nɛmi gooni nɛmi gili yili ŋɔ yaha noo yɛn kpe yili ŋɔ ka ninsal ku nyu o amaa m ba waa tuma galimi maa sani ka di ku chana n so pun yɛla baŋ maa yɛn a ni zaŋ o ti bi so maa wula ka bia maa yɛn niŋdi o nuu. Madam bi kanna. Madam, n nyɛ di. Ni bɛni nu. Nyam bɛ ni doli tab ka ninvuɣ yino daba la. N so zaŋla nuu puhi m ba afa mini bia. Di mi nyɛla bukaata nuu. To biɛɣu ŋɔ ne ka yi o larigi o na ka ti yuli ka bɛ nya nuu maa. Yili ŋɔ mi m bi tɛhi ni noo ni yi domin gooni n-ne n-gili li maa. Yi mi gba bela yili ŋɔ di zuɣu ka n yɛn bɔhi ya ka yi yuli bo noo maa shee bee yi mi o shee ka yi zaŋ o ti ma na ka che m mi yi gala yɛla yi niriba ayi ŋɔ maa chamiya bo noo maa shee ti ma na. Wula n-nyɛ ai? A bɔhi ŋun nya ŋɔ o mi ni di mi kpuɣi noo. Kai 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 nyama. Chaɣiri zani a tariga. M ma wumma. Ka bɔla tum a noli la ka. Ko shɛli laa maa, bɛ bɔɣa di. N ba fa ka a bi nyɛ bɛ nuhi puli. A tutuga yɛn kuriti nim maa so n-kpi ka bɛ dii ti ni chaŋ ka bɛ ŋmaai li ti ti ka ti niŋ chikini maa ni ka ti niŋ duɣi n-ŋubiri ka yi ti yɛri shɛm. N ba fa, yɛli yɛli yɛlimaŋli, a tutuga yima pun ŋubiri kuriti bee pun neen tili? A nya, n naan nyɛ nyɔɣu. A nyiri nyɛ nyamiya. Yɛlimaŋli noo maa dini mi la yɛli noo bala ka o kpɛri kpɛ maa no noo maa ka dini yi gbaai ŋun bahi maa Chɔ o yɛli na bahi mo ka o yɛli na ka yi niŋ bo din saha yaa bi mi la yili shɛli ni o chɔ ka yili shɛli ni o bala chamiya ti zaŋ o ti ma na n bɔri o mi. O maŋ ni ŋun ka dini ŋɔ maa Din ka yi niŋ bo? Li poli po de o kala alaafee ka di ʒiya ni de sheeri niŋla kara kara ka ʒiya ka ti Wooy! A ʒiya bahi so! Wo de Noo ka yi ŋubi shɛm maa. Bɛ shiri ŋubila noo maa. Wai! Lahi lahi a a bɛ bi ŋubi pahi maa. Eh? M ba fa di saɣi bɛ bi ŋubi pahi a. Ni pa baŋ din be shɛli ŋɔ ŋuna di ka taali. Cham ti ʒili. Tɔ! M mini ya m-bala. M mini ya m-bala yili ŋɔ. Nyama, kpuɣimi n sariga ti ma na. M ba! Kum Bɛ lee maani. M ba! Nyama! A mi Ni kum la eh buɣili saa ka o be eh. Kum saa. Saa. To n kanna. Musa. Ina n chamiya yaa. Nyama cham ka ti kpe. Chama. Yitɔ. Yitɔ. A bi li poli poli yimiya na. Aya, madam. A bo n-tim. N daa na kpaari tam yɛli maa la ka n daa yi kɔhiri bolli. N change maa baa. N change, change maa zuɣu ka n boli maa di baa. Madam change change din sani. So pɔi naa. Oo! Ti ti di ka guchi ni shɛm maa di yɛla ka n bɔhiri. Lipolipo, ti bi teei yɛl o, ti ti sa kana maa ma dee o sa yimi ka ti sa zaŋ ti di m ba watchman. M ba watchman sa timiya ka yi kuna ka mali tiri ma watchman. To isimi yi ti deei ti ma. Isa yi ti deei n la. Mana a nyɛri kpɛm maa yaa maa la dini kula ka o yi o kpɛni di daa daŋ o o nyama a nyɛri nyɛri kpɛm maa dini n-jaŋ o dihimi tabili chenji maa yi o kpɛni. M ba watchman. Dolo wan zaŋ a chenji ti a. M ba watchman. Kpɛm na. Ba watchman garimi ŋ-ŋɔna. Maam ya alaafee. Ba watchman. Sa. Ni sa tim bihi maa daa maa ka kuma ti zaŋ chinchini shɛli ti a maa din ka yɛn deei ka bola yaa zaŋ chinchini ti. Mani. Bee ni nyini. A'a. Maam a sa yɔri ni bi kuna ba zaŋ chinchini ti ma. Man sa bi yɛli ba yini ka bi yɛri maa ka yini n-dabiya yi seli sani. Ai. Isimiya. Yini ŋun seli zaŋ chinchini ti ma. Ai. Ma. A nyɛ yi dundoli maa ni kpɛri maa, di jɛbu kpahi ka nyaŋ yi yaa iko manam. Ni ni ti ka bɔ? Ai, ti zaŋ zaŋ kpaam pihinu kurugu ni kpaam pishina n-ti a yɛm de eh, madam Chenyi. Eh, yi yɛn tɔɣi shɛli din tahi ŋɔ na, dɔɣi kara kpila ka ŋɔ, amaa zaŋ bahi ŋɔ ŋuna, ha, ni chɛ ka yi baŋ ni naasara kpiinimi, di bi vani la. Bawaji maa, ka di lee nyɛla Kpalaŋ pihinu kurugu maa mini kpalaŋ pishinaanu kurugu maa ti sa bi zaŋ li mi ti a bee? N mila noo la. Yira laŋ lari noo chaŋ ti ŋubi ka bi kana man ka di daa di. To amaa chɛ yi ŋɔ ŋuna. Yi baŋ ni yɛla shiri chɛ yiya. Madam kuli ʒiya baalim ka wuhiba ka bi baŋ ni bi deei chɛ yi. Yi bi kɔri ni yi zaŋ chɛ yi ti ma. Yini a a. A yɛn ni jɛ nyɛm yaa, a yɛn nyɛm maa, yɛla, a kpahi ni maa ni, ba ti bi nyaŋ daa mi o, N saɣi n saɣila n diɛma bia. N saɣila n diɛma bia di ku saɣila ka n chɛli la. Noo maa daa ni ka ti lahi diri chɛ ŋɔ pahira. M ba watchman. Madam, yɛlibu. Sa. Bahimu. Ka yi bi zaŋ ti o wula, nyɛ bɛ naŋgban chuɣili maa, ka yi bi zaŋ ti o ka ŋma ʒiri, ya ka yi sa zaŋ li niŋ. M ba waachi maa, a nya bihi ayi ŋɔ maa, bɛ ni kpi a, ba ŋmaa yɛn niŋ ba shɛm. Ʒirima, ee, yi nyɛla n daɣim bi baŋ na, n yi ŋɔ dina, ni baŋ dina. Ʒirimi ka m baŋ ni yɛn. N yi bi tuui gba sɔŋ dali maa ni tula n bi deei chanyi ka deei chanyi. Di ŋɔ yaa ma dee ni ku gbaai ba bubu ŋɔ ni ŋmɛba hali ka bi ti baŋ ni paai ŋun di yɛli takahi biɛri ŋɔ bahi ŋɔ. Ka daa tooi nyɛ binyɛra maa zaa da. Kpalan pihita maa di paaya. Oh, to ni ku bɔri shɛm zaa m-bala. N suhu paligiya. Driver, ka yi kuna maa loori maa wula di mali alaafee bee di bɔri magazine la ko? Ayi, ayi, loori maa ŋun ka problem. Wula di bini oil maa ŋmani di daɣu maa so Di mi bi tu ni di daɣi yuui so lala waɣanli maa di ku chaŋ kpa Lala di n-nyɛli. Man kɔrimi ni binshɛɣu kam kuli be kasi. Di zuɣu kpaŋ a maŋ ka a zaŋ chaŋ ka bɛ ti yuli ka service li. To wani di Shetu! Shetu! Naam! N ti a nyin shee nyɛ n taka ŋɔ maa, nyin ŋuna bi ku tooi vola n daŋ ka a saɣi shee buyi yi. Ŋun nyin be ka deei shinni ŋɔ, nyin bili ŋɔ lana, ni lan vola ka a ʒiya ni bɔri a buyi pa taba, wula ka wula ka yi bɔri ni n ʒim du lala? Boli ma amiliya ti ma na, a chaŋ boli ma amiliya ti ma na ni o yina ti puhi saamba. M bia paɣa maa ka n yuli o yina ti puhi ka a sahi n suhu paligiya. Jɛɣu n-nyɛ shee ka o beni yaa. N kanna, n kanna. Liko, liko! Liko, liko! Kanna yaa. Boli n-chili tɔŋ ka yi yina. Chili tɔŋ! Mana kooni ɗin. Madam yo. Eh, yaa puhi n saamba maa, m-bɔŋɔ ka n daa tali yooi da nɛma la ti ma. Maa mi pun mi m-bɔhi ŋuna, eh, ŋun duhiri loori maa. Shɛli ti labi ti tum tuma. Yi gba kanna. N nyɛla saha n gahinda. Shee sullu. Bɛ ni yɛ shɛŋa ŋɔ ka m mi bɛ yɛla. Amaa bɛ nya shɛŋa bɛ ni niŋ ma bi mi bɛ ni yɛli shɛli. Domin ŋɔ ŋuna maa ku ku niŋ nɛma n-di fom bala. A ni mi nyɛli biɛhigu puuni. Fried rice ka bɛ yɛn fry la shinkaafa yɛlo. N nyɛla saa n-gahinda. Yɛri zuɣu yi kpɛm ti niŋ bindiri suŋ. N zaŋ na ti ti ba ka bɛ suui bɛ noli ka naan chaŋ. Lɛbigin ya, bɛ bɔrila yoma, bɛ yɛn labimi ti nya nɛma maa ni doli chani maa di doliya. Bɛ ku kɔhi ban bɔŋɔ, a pun bi mi ba bɛ? Bɛ yɛla yaɣiya, ŋunbala maa gbunni ku duhi ka ku shiri kurili maa. Shee suli o. A mi niŋ ka yaa ka ya niŋ gbaai ma. A gba ka yaa bi ŋun yundi ka dakuli je sinii ni ŋɔ a ka yaa a ka yaa ka tumdi tuma. Maa ʒiɛm. Ʒiya ka ŋun chani shɛm ŋɔ o ti mi nyɛ bia fam. Ayi o ku sahi nyɛ bia fam la. Ŋun chani kula ka chani zaɣ fam. A nyɛ ŋun n yɛla n ka nini gbaai ma gbaai ma. Asahi ba ŋɔ ti ni yi soli maa ni na kumya. Yi ku suugi noli ka yi. Nyama. Paati ki yɛn di Chiltɔŋ. Chiltɔŋ baɣa fana ti sɔŋ shɛm. Saɣaya saɣaya yimiya bi yɛla ni. Chamiya chamiya kpe. Ku yim bi yɛla ni. Soro maa a ʒiya maa soro. Suya yi noli ka labi ŋun tam zira. Chaɣati dee ti niŋ ka n zaŋdi loori ŋɔ chaŋ ka bi Mani yuusi ŋɔ maa ŋɔ maa bi saɣiri ŋɔ ku ŋmaa je taata n saɣi n saɣi ŋɔ. Zaŋ diriti la gari bee pihinu. A ti su ŋɔ chaɣati yee. Aʒiya. Aʒiya nyam dee chilitɔŋ ni yaa niŋ binshɛɣu. A nyam chilitɔŋ tuma. Woi. Hali yɛlim ka di puuni. Lipo lipo. Kom niŋ bɛ ni yɛlim yɛn ti niŋ. Chilitɔŋ. Shɛtu darim. Yɛn darim. Ŋɔ hali di dan nyɛ nabilichim ŋɔ gba. Kamina garinya ŋɔ. Oi Naawuni, n yɛn kuma mi bɔhi niŋ zali saamba maa. N yɛn yɛn kpe ti niŋ bindirigu ti saamba na. Nyami n kpe ti zaŋ binshɛɣu ti na. Nyini, nyini n-nyɛ paɣa. Ka zaŋ ŋɔ maa pahi bɛ zuɣu ka yi zaŋ yina ni ti ti saamba. Madam kam ka bɛ niŋ laa maa. A Banduma Naawuni, yaa niriba ŋɔ yina ni bɛ ti kuma bahi m bihi. Yaa maa noli! Yaa maa noli! Yaa maa noli! Nyini n-nyɛ paɣa ka bi mi zaŋ niŋ niŋ ni niŋ o. Yaa niŋ o. Chɛliya, vooni ŋun bala maa. To ŋumiya. To ŋumiya. A ʒiya pahim ba diriti. Amiliya. Di saɣaya di tiba kom. Chɛ ba, bɛ tiba kom din chaŋ. Din sirigu lu. Deema. Yi ni daa zaŋ garawa shɛli na ti zali kpe ŋɔ maa. Ni ti ka kɔpu ni ʒiya ka yi zaŋ di. A ya garawa ŋɔ ŋun yaa, n yɛli ba mi ti sɔŋ tiŋa. Sani yi lan man chami domin ni bɛ ku zaŋ binshɛɣu tooi kom ti nira shee ɛɛ. Garawa ŋɔ maa, di zuɣu yim yɛri ya ka yi nim n-nyɛ piligu ni bɛ ku taɣi n-kuli chɛli ya li, di ka shɛli. Yi si ya yi kpi. Yi si ya yi! A ni kuli nya paɣa sani ŋɔ maa ka o gba be ka kum m-mali o mi, o gba yɛla, o gba yɛla, nyini di nyɛ paɣa, ooi! Nyama, chamiya. Laɣiri la nyamli ka yi nya restaurant viɛlli n-da bindirigu ka yi di ya. Di nyɛ shɛli kaman n labina yuŋ ŋɔ. Ka n suhili di je suli maa wumiya m bia. Amiliya kpam bini maa n-chaɣi ya. Pii laɣiri maa puuni n nya restaurant maŋli ka yi kpe nti bɔhi yi nyɛvili zuɣu. Tɔ! Naa ni sabilaara. Di nyɛ shɛli kam yuŋ ŋɔ yaa. Tubila ka lee niŋ binshɛri ŋɔ maa. Yili maa kama na lan lihiri maa dama sun ni ku lihi ŋɔ maa mini ŋɔ maa yili ŋɔ maa ko mini yili shɛli din paya ŋɔ maa bihi tooni ha yili shɛli din zaya maa. O daa beni shikuru duu maa zaya yili shɛli din kpali maa. Di a che ka ti kpe yɔɣu a chɛrimi ka ti lihi nya nya. M ma to ti kpɛma di yi pa dina ka ti lahi yina ti kpe. Laa to ti che. N ba ti nya tiŋkpanima. Zomna ti nya, nyin dee kamina ti nya. Niwula. Tiŋkpanima. Hey, ya ki yina. Baba tampiŋ. Ba tiŋ chibili naɣibu ni tampiŋ. Ni tambo. Ni tampiŋ. Baba ka misa ka din yili bɔŋɔ. Ee, dini dina ba. dina. A ʒiya ka ti bɔri o ma maa. To ʒiya ka n lee. N nyɛ o poya. N to baba. Sori kpɛna. Abba, naan zuɣu n ba fa kaman bɛ shɛm ni a niŋda di bi ŋmani ninkurigu n-nyɛ a. Boli n kari a na ka a ti ŋooi n suhu lala maa, a mi ʒim dɔri ti saha m-bala maa. Saamba n-yi tiŋkpaŋ la ti bɔri a din kpɛhi ti na m-bala. Ka daa saamba m-bɔri ma. Kaman yaa a niŋda. A ʒiya Naawuni ni suhu. Gbubi ma ka n ka. Kaman yaa a niŋda a bi ŋmani ninkurigu. A ʒiya. A ʒiya ŋun bi gbubi a ka so bala. N gbubi a mi ka m bala. A ʒiya m baŋ ya ŋ-ŋɔ. Bɔ a niŋ shɛm maa. Saamba maa, saamba maa. M bi yɛmi ya ka saamba ya ka daa saambi ni bɔri ma. N ŋɔ maa n-tu ni a kpɛna. Abba. To. Ooi. A ʒiya Naawuni ni suhu. Yim ti boli ba ti ma na. To. Nyama, nyama, nyama o mini o bia ni niŋdi shɛm. Bia ŋɔ maa o noo nti kuli yɛn bala, o ba ti n-su o gba. Ni nyiŋkurugu ŋɔ bi ŋmani nyiŋkurugu. Ni kpɛna. A ʒiya ni kpɛna. Ai, ni ya yɔn yɔn, ai, o guliya mi. Ma chaɣ n daa yu. Nyama. Ʒiɛmi tiŋa. Wula ka a ti vuri o lala? Di mɔɣirigu n-nyɛ o. A ʒi o ʒi soli ka. A chim nimaani. A chima. Wa ya Allah. M ba gba varila o ma maa, din chɛ ka n gba vari maa. N yɛn chaŋ n yɛli yɛltɔɣa ka Tamale yɛn niŋ tula niriba zoon bi mali. Nintarinsi n-nyɛ ba. Nintarinsi n-nyɛ ba ka yi vɔri ba. Din niŋ shɛm a yi yina tiŋkpaŋ maa ti bi mi. Nyama di saɣiya, kpɛma. Maa ti chaŋ. Zaŋ a bia ka yi yi. Yɛlimaŋli, amaa n nyɔɣu ni piri tahi bee ma bini ŋɔ ta. Yiŋ be wula? Naa, ti daba ayi, naa. Dindina ku daɣi bini ŋɔ. Ehe ehe. A ʒiya ka kala yiŋa ni ti ti pɔhi ka bɛ ni a kana kpe ni a bia ni daa niŋ amiliya maa Misa Kare ni daa niŋ amiliya maa. Ka a kana. Sai ka ti labina. Naawuni zuɣu ka ti yɛli man yɛli to li che li che yɛri ŋuna ti ku paam na ti puhi ma kpe maa. Di viɛli zaa, di viɛli zaa. Ka yiŋnim maa be wula? Alaafee Naa, ŋahibu nim be wula? Alaafee. Ka yi niŋ kuli bi fom ma na ka di yiɣisi kana lala? N viɛli maa ni n daa ku dɔla bɛ yaa gba ti ma fom maa. Ni taa, ni taa. Ka a bi ti ma fom ŋɔ. Amiliya ŋɔ ni pa ni ŋɔ ŋuna ni taa. Oi, ka a sahi. Man pa mi la di dihibu Di gba. viɛli zaa. A gba pa mi boo? Iin, lala. Amiliya mi n-ʒiya la, a bi puhi ba. Wai! Paɣa ʒiɛɣu. Fulani. Fulani. Hai. A nya o, a ni ti lan booni a bia paɣa Fulani. O chaŋ. O ni boli a Fulani maa, di zuɣu nyin ku puhi o. N-damgi puhi o. Nansiri. Wai paɣa ni tapali. Maa mi ti ya polo nim ŋɔ ŋuna, ban dee ni kuli nyɛ bia ni pɔra, o niŋgbuna ŋɔ maa ni pɔri shɛm maa, ka pa tab ka nyee ŋɔ seei shɛm maa, ma ti ni boondi o la Fulani. Oi, ka a sahi, to di zaa viɛla. M paɣiya, di ŋuni yaa amiliya? Lɛbigi ma kpɛm niŋ bindirigu ti ba na yaa, ka bɛ suui bɛ noli. Ɛɛ, Shɛtu! Shɛtu! Zaŋ bia maa na yaa ka chaŋ boli lipolipo nim tima na. Paɣa ʒiɛɣu kamina. Ni yili ŋɔ nim maa ban deegi ŋɔ polo maa bi bia n bala boli n ba yom tima. Biɛɣu ni kuli neei ka o kpɛna ʒini naba ŋɔ zuɣu bia ŋɔ je yiɣisibu. Ka saha paɣa ni ʒiya tapalli la. Paɣa ʒiɛɣu. Anya. Nyɛ. Chorim bɛma m-bala yi. A ʒiya? A yili ŋɔ ni m-bala. Di saaya m bi mi ni yɛn yɛli li shɛm kaman ka yi niŋ baŋ kpɛmiya ti ba kom na ka bɛ nyu. Ban daa zaŋ sini nyuri vɔɣu la kana la. Ka bana. Niŋ kom ti ba na ka bɛ nyu yaa. Koi a ʒiya? Ŋɔ ŋmaɣima ŋmaɣima bela a yili ŋɔ. Koi. Daa ka ŋun bala maa ŋun chandi n kuli bala. Ma nyini da yiri ŋɔ naan lan kuba. Paɣa ʒiɛɣu. Bindirigu maa nyɛla ni o zaŋ na. Oo tɔ. Wula ka niriba ŋɔ lan yu bɛ kom ŋɔ tooi bi lana? N ŋɔ bi nyu kom ba. O jɛn anoma. Anoma. A jɛn jɛn. O nyuri maa bala. Ti paana. Nyama yi ko babigi. N kanna yaa paɣa ʒiɛɣu kanna. N kanna ku ʒiya. Yo yo yɛli. Di sabi foma. Yo yo ya. Kawai. Zaŋ sipana. Yang yang ibana. Ibana. A jɛ ko kɔŋ yo. Nyama. I bi yooli ni yɛn ni yɛn ŋmɛ yɛrita paɣa shɛli duu ŋɔ ni maa. Kanna paɣa ʒiɛɣu. Amiliya deemma bia. Yo n yɛli yo n yɛli. N mini yɛn bala duu ŋɔ ni zuŋɔ. A yɛli saɣa. Di bi saɣi gbaama gbaama. Ni bi zalima zalima n mini yɛn bala zuŋɔ. Yɔɔ chana yisima n ti o ko shɛli na ŋɔ maa bee nyum bee bɛ yɛn sumi. Wa yɛlimaŋli biɛri maa yaɣiya abba yisi ya kpuɣili yi yisi ya kpuɣili yi yɛlimaŋli ni bi boli dɔkta ka o yuli maa n ŋɔ ʒini dɔrɔ ŋɔ bɛni mi ka n bi mi. A yɛli ka yi yɛli ti tooi kom na a wu yɛli ti a mi bɛ sum bɛ bɛ duɣi ti mi mi. O bi kahigi ti. Nyama o nyee ni kabi pa shɛm. Bɛ zaŋdi sari ka ninvuɣ yino daba maa nyam bɛ gbuna polo. Nyama, nyama, ŋun be a nuu ka duu n-naba ŋɔ. Ŋumbala maa mi ni ku be ka bɛ ŋmaagi o mi ka chɛ maa. To a nya din be ma yili ŋɔ boo? Aʒiya, yaɣ yini n-nyɛ ba la. Yaɣ yini n-nyɛ ba la alabusa. Nyama, ni bi chaŋ ti bo dɔkta ka o cheeki ma. Nazuɣu ŋun ka alaafee ka mi la alaafee mali ma m-ma. M biɛla di ti niŋ la a kpi. Ni kpi bambɔŋɔ maa n-ku ma, shee n-yihi ban kɔbili ni. To ka ti daŋ la kpabiya yilinima m ma yilinima la bɛ yula niriba hal ti yɛn ni boli bala. Di zuɣu a ni nya ŋ-ŋɔ maa ni a sɔŋ a je ni o chaŋ ka ba ti boli ni bɛ ku ma. N ŋahibu nima man bi baŋ bɛ yɛla maa. Bɛ gbuna ni ku ŋmirigi ka m ba Yahaya ina n-ʒi ba gba. M ba Yahaya nimdi maa bɛ ni lirigi lirigi ba pam. Kpaan biɛhi maa. Amiliya mana ka chɛ tuui kom tiba. Nyama shee jɛnima. A bi yɛli ti na gbɛ. A bi yɛli a ʒi a bɛ soli. Abba zom nyɛ ya yɛn bi nyɛ ya ni dunia maa. A yi simdi a vi yɛltɔɣa. Mana ndaki ba. Na na mana na ni ma ane na ma ni ma na na. Ti ti ya ka. Bi kpɛna ti break fast. Ma ma Fast ma. Yi break ba. Di saha yan bi bɔri yɛltɔɣa sima mahali naba na bi di bindirigu. To ti gba na bi di gba ya. Mana. Amiliya. N dii bi bɔrila pɔhiri maa yɛtɔɣa. Di ti kuli kabi ŋ-ŋɔ maa, a yɛn ŋubila a naŋgbani zaa. Nyuma nyuma. Buti ka di niŋ tam tiŋa. Nyama. Nyama. Zoya ma. Zoya ma. Nya bɔligu ŋmani nyama. Bia maa lana yaa kuli koori shɛm maa. Amiliya! Zaŋ tii maa ti ma na ka paai paanu maa pahi na. Yi niŋ maa yi tooi nyuui yi nyuui dini ka chɛ dini n nyun naai dini n nyun naai zaa di nyaɣisi zaa. Ŋɔ tii ŋɔ ŋuna oi ti gba ni nyun naa mali saamba maa. To zaŋ ŋɔ gba zali ba yi kpaŋ yi maŋ pam ka biɛla oi kpɛmaŋli deema. Deema Mama, Chinto. mama ka ni. Ka wula m-bala? Nyɛdɔŋ. Ai. Mama ni m-bala. Deema. A iya. Eh, to ku nyum yɛli. N nyumo. Tii maa nyum yɛli zaa. Aba di nyuma ni yaɣa ka ti ku nyumi. Mani m bɔri ni n nyu. Zuŋɔ m malila chuɣu ni m puhi zuŋɔ. Di zuɣu m bɔrimi ni n tum tumdi kam zaa zuŋɔ n yɛn chami ka o so paligi. Yi nyu ŋɔ din gari laa beni nyumya. Ai, kun nyumya, nyumya. Wai, eh, la ka ti nyu. Eh, kun nyumya. Domin ŋun bi nyuli zuŋɔ, wai, yɛlli ni nyu. Nyumya, baŋ ya maa, so kam vo ma. Eh. Ka daa yi zaa kun nyula lafiya. Ya n bi bɔri noli. Nyu, n je tɔɣa, nyumya li. Anya. Wula. Eh, nyumiya. Nyumiya, bɛ Ana ana eh eh aba nya. Ana. Nyumiya. Oi aba nya. Zuŋɔ yili ŋɔ tim maŋa bɛni amiliya. Anya. Acha ka vuoma dama n ŋuri N ma pun nyun naa di saɣaya di saɣaya. N ti ma gahi ya. Nyumiya. N chaŋ bo bia pahi bɛ. Ti bo po. So mi nyu garo kpe so kam yɛn ti nyuli shɛm laa ka so kam nyumiya. Ŋun ka a bɔhiri. Eh aba nya. Buɣi yɛli nyu. Ma ku chɛ ba mi ka bɛ ku. Ni nyuma nya no ka ni nyuma no. Ba ti tɔɣisa maa ba ya ni ni diri di ni nyuri binyɛra ka sichiri kari. Ŋɔ mi a ni nyuli zaŋ kpa nyumiya. To so ban yi kopu maa na shee di ti naai. N bo n-fine. Amiliya, kuri chɛhi. Mi yɛli ni shiejenim nyɛ niriba ayi ŋɔ maa. Nima, man gariya shiejintaka. Man malila n shiejintaka hali nti kuli n yidana n-dɔɣi m bihi ka bɛ nya laɣiri kpuɣi ma na ti niŋ yili suŋ ŋɔ maa ni maa. Yi ku tooi bɔbi ma. Yi ku tooi bɔbi ma yi shiɛjɛnim ayi ŋɔ maa, man daa yuli ya la nambo niriba, ka kpuɣi ya ni n-ti kaman n ti gbibi ya Naawuni zuɣu, ka yi mi ti wuhiri ma ni n ŋub li. Lala ka bɛ niŋdi ti. Ɛɛn, nyini chili tɔŋ. Lala ka yi pun niŋdi ti tamdi ti asiba ka ti nyura.